Щай дие къваригӀун бугеб Дагъистан? Дир гьаракь бахъани, дир лъималахъа. Щай дие магӀаруллъи магӀарул чагӀаз чидар мацӀ бицунеб жидерго гъасда? Щай дие гьав мугӀру гӀурул рагӀалда гӀагараб магӀарул кечӀ рагӀичӀони, камилаб гьаракьалъ нилъер кьерилаз кьурул рагӀалда чӀун гьеб ахӀулеб куц? АхӀана Расулица, ахӀана МахӀмудица, ахӀана ХӀамзатица, ахӀана цогидазги. Баккила суал, щибилан ахӀараб? АхӀана цӀунейилан гӀагараб магӀарул мацӀ, кӀочон тогейилан гӀагараб калам. Ассаламу гӀалайкум, хириял районцаял, рочӀами Казбек районалъул жамагӀат. Казбек районалъ студия «Салатавиялъ» нахъеги бихьизабулеб буго «ГӀагараб калам» абураб передача. Гьаб передачаялда нижеца данчӀвай гьабизе буго магӀарул мацӀалъул мугӀалимзабигун, шагӀирзабигун ва гьединго ракӀ унтун магӀарул мацӀ цӀунулел гӀадамалгун. Жакъа ниж гьоболлъухъ щун руго Дилим росдал кӀиабилеб школа-гимназиялде Батиева Динара Кихурзаевна абурай магӀарул мацӀалъул мугӀалималъухъе. Гьейгун гара-чӀвар гьабизе буго, кинан гьезул школалда магӀарул мацӀ цӀуниялъе гьабулеб бугеб хӀалтӀи ва кинал захӀмалъабилда данде чӀвалел гьаб школалда дарс кьолеб мехалда. МугӀалим. Унго, гьеб рагӀул бугеб кӀудияб къимат. Гьеб цӀаралъе мустахӀикъав щивго вукӀунаро. Амма мугӀалимилан жинде абизе рес щварав рикӀкӀине бегьула бищунго талихӀавлъун. РорчӀами, хӀурматиял? РорчӀами! Баркала, рорчӀа. Жакъа нилъер четверталъул ахирисеб дарс бугониги, нилъеца нилъго биччараб хъам лъезе гьечӀо, нилъеца жакъа ракӀалде щвезабила щиб? Цебе малъараб кинаб. КъватӀиб квачан бугищ, лъимал? Буго. Буго. НакӀ лъун бугищ? Буго. Кинаб накӀ лъун бугеб? Эпитет абуна. ТӀубараб накӀ буго. ТӀубараб накӀкӀуца дуниял кин бугеб? БецӀго буго. Цогиги? Данкъан бугищ? Буго. Буго. Амма нилъер ракӀал кидаго рохун руго, аваданго руго. Хинго буго классазда жаниб, гьединлъидал нилъер ракӀалъулъги хинлъиги, цоцазде щиб? Рокьиги буго. ХӀаким, хӀалчӀахъа. Гьанже нилъеца нилъерго биххин гьабизе, ракӀалде щвезабизе. Кинаб? ХӀай. Нилъеца класс бикьула лъабго кьералде, цо, кӀиго, лъабго. ХӀалтӀизе руго командабазда, ракӀалде щвезабизе буго цебе малъараб материал, цебе малъараб кинабниги лъай. ГӀенеккандихъ, нилъеца малъараб жидер автор гьечӀел асаразда кинал асар абу? МухӀаммад. Халкъиял. Цо. КӀиабилеб суал, кӀиабилеб кьералъе. Халкъиял асаразул жанрал. Халкъиял асаразул жанрал. ХӀайваназул щиб? Эпитет. Жанрал. Тайпаби. Тайпаби. ГӀажаибай рукӀараб хиналъул хӀайваназул хӀалчӀахъа. Цогиги ракӀал чӀунищ? Цогиги, гьел маргьаби гурониги, цогиги? ГӀажаибал маргьаби. Кицаби. Бицанкаби. КӀиабилеб кьералъе шанс кьезин, гьазие рес кьезин, цоги нухалъ кӀалъазе. Агьа. Халкъиял гурин цоги кинал рукӀунел асарал? Литературиял, адабиял. Адабиял асарал рехсан дие хехго абуна. Хехго, хехго, адабиял асарал. Авторал, нилъеца рицарал, гьекко. ГӀедел? Расул ХӀамзатов. Динара, бокьана дуца нилъеца гьаб аслияб темаялде, магӀарул мацӀ цӀуниялде байбихьилалде дуца бицине гьаб, магӀарул мацӀалъул мугӀалимлъун мун лъугьиналъул гӀилла щиб букӀараб? Киналго лъималазул гӀадинан дирги анищ букӀана учительлъун яхъин, гьеб анищалъе аслулъун дие дир тӀоцебесеб учительница Зарият Саидовналъ. Гьей йикӀан дир байбихьул классазда, цӀакъ хӀеренай, хӀалимай гӀадан йикӀана, жийго учительлъун, мугӀалимлъун йижарай гӀадан, гьелго мугӀалимзабазул тухум-кьибилалъулги. ТӀасия классазда яхъун хадуб, цинги щай хас гьабун авар мацӀалдехун, дирго рахьдал мацӀалдехун дун юссарай, гьенибги кьучӀ букӀана нижер директор вукӀана школалъул, Сайфулла Масарович абун, гъос цӀакъ берцинго бицун ан гьеб мацӀ. Дида кидниги ккун букӀинчӀо гьеб мацӀ гьедин берцинабги, гьединаб нилъер магӀарул чиясул хасият жиндилъ бессарабги букӀин. Дун гӀащикъго гьесухъ ялагьун хутӀун йикӀунаан гьес мацӀ бицунеб мехалъ арсида. Цониги гӀурус рагӀиги биччалароан гьес, жиб-жиб рагӀиялъе гьесда магӀарул таржамаги батулаан. Гьединлъидал цинги гьелеха гьев кӀиявго чияс лъунин дилъ гьеб кьучӀилан абизе бегьула. Хадусанги цинги дирго цо кечӀ, шигӀрулъе кечӀалдехун цӀайиги букӀиндал, гьеб цо тӀинабго гьунар кечӀ хъвазе гьабизе, гьелъги цинги дир хӀукму ккана Дагъистаналъул пачалихъаб университеталъул хас гьабун аварал мацӀалъул мугӀалимзаби хӀадурулеб факультеталде ине. Гьениб дун бигьаго йорчӀизеги йорчӀана, дун жакъа къоялдаги ракӀ къван рекӀекълъун гьечӀо гьеб ишалдаса. Дун школалдеги ячӀуна битӀахъ рокъой гӀадинан. Гьанир рокъоялдаса гӀемер рикӀкӀинги йикӀуна. МагӀарул мацӀ лъималазда малъулев мугӀалим тӀоцебесеб иргаялда живго вукӀине ккела сундуего мисаллъун. Щайгурелъул, гӀемерал лъималаз мисал босула хасго мугӀалимасдасаян, абула Динара Батиевалъ. Нилъеда лъала гьаб цебе заманалда лъазабунаниги, жакъа къоялда нилъер гӀун бачӀунеб гьелалъ, гӀезегӀан захӀматго буго гьеб магӀарул мацӀ къабул гьабулеб, гьаб школаялда бугонаниги, къватӀибехун бугонаниги, магӀарул мацӀ кӀалъайдал жидеда бичӀчӀунарин абулел цо-цоял рукӀуна, бицине лъаларин абулел цо-цоял рукӀуна. Бокьана дуца абизе, щибдай буго гьелъие гӀилла дур бербалагьиялда, нилъер гьаб гӀун бачӀунеб гьелалъ гьедигӀан захӀматго мацӀ къабул гьабизе ккани? Узухъда, МахӀмуд, гьаб заманалда, нилъер заманалда магӀарул мацӀалде, ай рахьдал мацӀалде лъимал руссинаризе цӀакъ захӀматго буго. Гьелъие гӀиллаги буго, нилъер киназдаго лъала тӀоцебесеб иргаялда гьел руго батӀи-батӀиял гаджетал. Телефоналги, цинги айпадалги, телевизоралги улбузе цӀакъ бигьаго буго лъималазухъ гьелги кьун, гьезде гьелги руссинарун, жидерго ишалда руссин жакъа. Гьединлъидал магӀарул мацӀ, жидер рахьдал мацӀалда передачабиги, рахьдал мацӀалда цогидалги баяналъул видеоялги телефоналда гьечӀелъул, цинги гьел лъималаз цӀакъ бигьаго гӀурус мацӀ босулеб буго. Гьелде тӀадеги рокъоб бицунеб мехалъ, лъималаз бачӀинахъеги бицунеб буго гӀурус мацӀ. Ясли-ахазда, гьаниб нижер байбихьула классазул лъималазул мацӀ дид бихьулеб буго цӀакъ тамахго, нилъеца нилъерго магӀарул мацӀ бицунеб мехалъ, магӀарул мацӀ, узухъда, гьеб буго нилъер чанго сонилаб, чанго гӀасруялъулаб хасият гъорлъ бессараб мацӀ. Гьеб буго кьвариги, гьеб буго хӀалимлъиги, гьеб буго хӀеренлъиги, гьелда гъорлъ буго кьварараб рокьиги, кинабго жо гъорлъ бессараб жо буго нилъер мацӀ. Тарих, магӀарул чиясул тарих бугин абизе бегьула гьеб мацӀалда жаниб. Гьедин лъималазул мацӀ бекулеб гьечӀо, лъималазул мацӀ кьуркьудулеб гьечӀо, нилъер магӀарул хӀарпал абизе ккани, щай-щайгурелъул улбузда бицун гъозда бихьулеб гьечӀо, мисал гьечӀо гъозе. Улбуз бицунеб букӀарабани, гъозулги мацӀ букӀин кколел куцалда бекулеб букӀараб, букӀин кколел куцалда гъозги магӀарул мацӀ бицунеб букӀараб. ЦӀакъ бигьаго гӀумру гьабизе бокьун буго, цӀакъ бигьаго мацӀгицин бицине бокьун буго гӀадамазе. Гьеб чияр мацӀ букӀиналда балагьичӀого. Гьав Расул ХӀамзатовас абухъего, Расул ХӀамзатовас бицун буго жинда, абунин, дуца гӀурус мацӀги беццулин, магӀарул мацӀги беццулин, гьедин кӀиго чода мун рекӀин бегьилищин абун. Гъосги абун буго, жаваб гьабун буго, кӀиго чода цо гьоко базе бегьулин абун. ГӀурус мацӀ бокьугин абулеб гьечӀо, гьеб буго нилъер кӀудияв вац гӀадаб жо. Амма жиндир мацӀ, жиндие Аллагьас кьураб мацӀ, нилъеда лъиданиги хечӀелъулха, кив мун вижилев, кинаб мацӀалда мун кӀалъалев абун. ГӀарабал гуро, гӀурусал гуро, ингилисал гуро, нилъ руго магӀарул, цин нилъеда лъазе ккола нилъерго рахьдал мацӀ. Гьале нужеца балъголъи гьабичӀана, гьаниб нилъер бергьарал кьурал щал ругел? 9 мая. Бергьараб къурал щал ругел? 5 балл, 4 балл, 4 балл. ТӀоцебесеб рядалъе 1 балл тӀаса бахъула, щай гурелъул гӀицӀго кӀиго-лъабго чияс гурун жаваб гьабичӀелъул, гьелдалъун нилъер щиб бергьараб? Гьудуллъи бергьана. Гьудуллъиялъул хӀакъалъулъ бицун букӀана зурмихъабазул нохъода. Амма нилъер автор рачӀа руцин ЦӀадас ХӀамзатил. Кин кколеб нужеда? Гьаб дир сураталда щал руго? ЦӀадас ХӀамзат, хъизанго. Гьудулзабиго. Рази гьечӀо. Щай ккараб нужеда Расул ХӀамзат вугинанивин? Щай ккараб? МагӀарухъай. Кин хӀакъалъулъ? Расул ХӀамзат. Расул ХӀамзатасул цӀар бахъинищ нужеца? А? ЦӀадаса ХӀамзатасул вас. ХӀай, хӀалчӀахъа. ЦӀадаса ХӀамзатидги жакъасеб темаялдги хурхен кинаб бугин абураб. ЦӀадаса ХӀамзатил вас Расул ХӀамзатов кинасул машгьурлъи кӀудияб бугеб, цӀар тӀадегӀанаб бугеб? Щай? Щай? ГӀемерал кучӀдул хъвана. Цоги щиб? Цоги сундалъун? Цоги сундалъун гьав машгьурав вугев ЦӀадаса ХӀамзатидаса? Высокие звёзды, Расула Гамзатов, высокие звёзды. ТӀадегӀанаб цӀварасулел. Расул ХӀамзатов. Жакъа къоялда мун ккола магӀарул мацӀалъул мугӀалим. Жибаб къойил гьаб школалда дур букӀуна дандечӀвай лъималгун хабар. Гьединлъидал цо бокьилаан дуца бицине, кинаб захӀмалъи дуда дандечӀвалеб магӀарул мацӀалъул дарс кьолеб мехалда? МугӀалимлъиялде унеб мехалъ, мугӀалимлъиялъул хӀаракаталда гали лъолеб мехалъ, дида ракӀалдацин ккун букӀинчӀо кинабгӀаги захӀмалъи мацӀ малъулеб мехалъ дир лъималазулгун букӀинин абун. Амма жакъа дандчӀвалел руго тӀубараб сияхӀ гьел захӀмалъабазул. Цо бугони гьебго мацӀ бичӀчӀунгутӀи, убузда рокъоб бицунареб гьеб мацӀ жакъа цинги гьезда малъизе битӀахъе батӀияб пачалихъазул мацӀ кинигин малъизе кколеб буго. КечӀ рекӀехъ лъазабизе захӀмалъулеб буго. ЦӀалараб хабар бичӀчӀизе захӀмалъулеб буго. Щай гурелъул рагӀабазул магӀна лъаларого. РагӀабазул магӀна лъалареб мехалъ, узухъда гъолъул тӀубараб асаралъул магӀна бичӀчӀизеги захӀматаб буго. Гьеб цо. КӀиабизе бугони, аслияб захӀмалъи, аслияб масъала нижеда цебе чӀараб, гьеб дида ккола бугин, гьел жалго улбузда малъизе гьеб мацӀ. Нижее гьеб щай, нижее гьеб хӀажалъуларо хадусеб гӀумруялда жаниб, гьеб къваригӀунеб жоцин гуроян абулел гӀемер дандчӀвала хъизаби. Узухъда гьеб жиндирго ватӀаналъеги, жиндирго миллаталъеги хилиплъи кколин ккола дида. МацӀ гьечӀони миллат гьечӀелъул. Дарс кьолеб мехалдаги, дарсида хӀадурлъун рачӀине ккани, тӀоцебесеб иргалда гӀурус мацӀалъул дарс гьабун батула, инглисалъул дарс гьабун батула, жидеца ОГЭ кьезе ккола, ЕГЭ кьезе ккола, авар мацӀалъул ЕГЭ, ОГЭ букӀунаро. Авар мацӀ лъачӀунани, жиндирго мацӀ лъачӀунани, цоги мацӀ кин букӀинеб? Расул ХӀамзатовас абухъ, гъура чун ккараб, рохьалда релълъараб, цо кверзулъ кӀиго хъарбуз ккураб гӀадаб, цо лъазе ккеларищ цин цогидалде ине кканани? БатӀаго ОГЭ, ЕГЭ кьезеги, гӀурус мацӀалъулги, инглис мацӀалъулги нилъер лъималазда тӀасан чвахун лъай-лъиги гьечӀо. Гьеб жо ккол буго, хали гъура чун ккараб рохь ккол буго нилъерги, нилъер предметалъулги, цоги предметазулги. РачӀха нилъеца нилъерго кӀвар буссинабизин цин цо рахъалъе. Нилъерго аслу, нилъерго тарих, нилъерго мацӀ цебетӀелъ. Динара, бокьилаан нужеца цоги бицине, гьаб нужер школаялда нужеца кинаб хӀалтӀи гьабулеб бугеб магӀарул мацӀ кӀочонгутӀиялъе, магӀарул мацӀ цӀуниялъе? МацӀ малъулаго дарсазда, узухъда бокьараб дарс лъималазе бокьизе ккани, гъираялда, гъозул гъира базабизе ккола гъоб дарсие. Гъира базабизе кканиги руго чанго батӀи-батӀиял къагӀидаби дарсида хӀалтӀизарулел нижер мугӀалимзабазул. Гьел къагӀидаби хӀалтӀизе гьарун, лъималазул гъира базабун, цо бугони, кӀиабилеб бугони, учитель, мугӀалим живго вукӀина мисал гьагъаб мацӀалъул. МацӀ хӀалтӀизабиялъул, мацӀ цебетӀеялъул, мацӀ бициналъул. Гьедин бихьизабуни лъималазда мацӀалъул берцинлъиги, жидерго гъоб букӀинги, чияр гуреб жидер мацӀ бугин гьагъабин абун чӀухӀиги гъозулъ лъуни, гъозухъда гъозул гъира базе буго гьагъаб мацӀалдехун, мацӀ лъазабиялдехун. Гьелде тӀадги цинги нижер школалда тӀоритӀула гӀемерал батӀи-батӀиял тадбирал, гьеб мацӀалда тӀасан, анкьал, предметазул анкьал рукӀуна, гьел анкьазда нижеца тӀоритӀула рагьарал дарсал, цинги батӀи-батӀиял хӀаял, цинги бищунго лъималазе бокьулеб жолъун букӀун, гьеб миллияб ретӀелги ретӀун, цересел умумузул гӀадатал рихьизарураб мехалъ, жидеего цӀакъ бокьун рихьизаризе. Цинги нижер гьаниб цогиги линейка, жиб-жиб къойил 8 тӀубазе 15 минута хутӀараб мехалъ букӀуна линейка, тӀобитӀул линейка. ТӀолгоял цӀалдохъаби, мугӀалимзаби ракӀарун данделъиялда нижеца цинги гьениб цо къо бихьизабун буго мацӀалъул, магӀарул мацӀалъул къолъун, гьенирги лъималаз, мугӀалимзабаз мацӀ бицин, авар мацӀалда батӀи-батӀиял хӀаял, цинги суал-жавабал, лъималаз жидецго хӀадурарал инсценировкаби, гьедин жалги рукӀун. Гьелде тӀадеги гӀемерал батӀи-батӀиял тадбирал нижеца тӀоритӀула гьеб мацӀ лъималазда, лъималазе бокьиялда тӀад, гьеб гьезул рокь цӀикӀкӀинабиялда тӀад. Дур бербалагьиялда кинан кколеб, гьав мугӀалимас жиндирго дарсалде лъималазул рокьи бижине, кинаб дарс бицине, кинаб дарс кьезе кколеб? Дур бербалагьиялда мугӀалим жив кинав вукӀине кколев, жиндир цӀалдохъанасул рокьи гьаб дарсалдехун бижизе кканани? Узухъда мугӀалим живгоха мисал вукӀин кколеб кинабго жоялъе, гӀамал-хасияталъе вукӀа, хьвада-чӀвадиялъе вукӀа, цинги мацӀалъе, мацӀ бициналъе вукӀа, мугӀалим живго вукӀин ккола кинабго жоялъе мисалиявлъун. МугӀалим вокьулев вугони дарсги бокьула, дарсиде рачӀинеги бокьула, цинги дарсиде хӀалтӀизе бокьула. Доб бичӀчӀунеб бугони гьагъаб мацӀ, мацӀалъул дарсида хӀалтӀизе, лъимал хӀалтӀизаризе цӀакъ бигьа гьебго буго. ХӀалтӀул лъимал. Киналго тӀадкъаялги тӀурала, киназего бокьул хӀалтӀулев чиги дир дарсида вукӀунарав, хӀалтӀула. КинабгӀаги жидед бажарараб тӀадкъай кьечӀого, цониги лъимер дарсидги хутӀуларо, тӀоцебесеб иргалда гъозогъоб гъира базабизе, гъозогъоб биххинабизин абухъего, тӀоритӀулел хӀаялги рукӀуна циндаго, цинги тӀубараб дарсалъ дол дир руго. Гьанже бокьилаан, Динара, дуца нилъер передачаялъул ахирлъиялъе, нилъер мугӀалимзабаздехун руссун, цӀалдохъабаздехун руссун ва тӀолго гӀолилаздехун руссун цо кӀиго рагӀи абизе. ХӀурматиял ракьцоял, хӀурматиял мацӀцоял, киналниги халкъалъе, киналниги гӀадамазе, гӀисиназе, чӀахӀиязе, херазе, гӀолилазе дица гьарула сахлъи. Цо бугони, кӀиабил бугони, жиндирго ватӀаналъеги, гӀураб ракьалъе, жиндирго мацӀалъе ритӀухълъи. Нилъер гьаб мацӀ, нилъер лъала, нилъер жакъа, нилъер мацӀалда, Дагъистан бищунго гӀемераб кӀудияб миллат буго нилъерха. Миллат гьечӀо, мацӀ гьечӀелъул. ЦӀуне, хӀурматиял, нужерго мацӀ. Чидар ахикь лъугьунге, чидар ахикь пикр кьогӀаб букӀуна. Нилъерго ахикь бугеб гӀан гьуинаб пикр нужеда батиларо. Гьединлъидал Аллагьас нилъее кьураб мацӀалда тӀад рекъон, гьеб цебетӀезабизе хӀаракат бахъе, гьеб бокьилаан дие хасго нижер цӀалдохъабазул умумузда абизе. О, кинаб замана! ТӀаде гӀунтӀараб, гӀажаиблъиялъул жанисан цӀураб, жиндир мацӀ кӀочараб наслу баккидал, чагӀирасул рекӀелъ ругънал цӀикӀкӀунеб. Дир мацӀ, дир чӀухӀиян дица ахӀидал, мы не понимаем данде абулеб. Миллат цӀунейилан ахӀулеб мехалъ, рагӀичӀеб хвелабун аскӀосан унеб. Хириял гьалмагъзаби, гьале ахиралде щвана нижер передачаги. Нижер хьул буго гьаб передачаялдаги балагьун, гӀемерисел умумузда, гӀемерисел лъималазда жидер ватӀаналде, жидер мацӀалде бугеб рокьи тӀатинилан абун. Щайгурелъул, нилъее балъголъи гуро, Жакъасеб къоялъ кутакалда захӀматго къабул гьабулеб буго гӀун бачӀунеб гӀелалъ магӀарул мацӀ. Гьединлъидал нижер Казбек районалъул студия Салатавиялда ва гьенир ругел хӀалтӀухъабазда ракӀалде ккана гьале гьаб передача къватӀибе биччазе. Гьединлъидал тӀоцебесеб передачаялда нижеца жакъа дандечӀвай гьабуна магӀарул мацӀалде кутакаб рокьи бугеб, магӀарул мацӀ цӀуниялъе ракӀ унтун кутакаб хӀалтӀиги гьабулеб Дилим росдал гимназиялъул магӀарул мацӀалъул мугӀалим Динара Батиевагун. Биччанте нилъер рекӀелъ кутакаб кӀудияб бакӀ кквезе магӀарул мацӀалъ ва гьарзаго гьеб чвахун бачӀине ва киданиги нилъедаги нилъер наслабаздаги кӀочонгутӀизе. Къо-мех лъикӀ, хириял магӀарулал.